Sa moai, mātou te whawhelua i le swafa manu malo Yesu Keriso. I le alala whai mai o lo atunu i le nei tai au fou. E whaupopo i aso lo mātou wola. Sa moai, tātou o mai whaatasi, tātou iai mai Yesu, tātou wamo whaatasi o koluse o le manu malo Keriso. Le atua le tamā, ma le alo, ma le angang pa ia. Ao a mata le nei aso ana pongi ana malo sa moa. Mātou te wha maua lalo atu i o luma, ma sa ili lau fina ngalo pa ia. Tātou wifo matatalo. Iova o a ue, lo mātou atua, ma lo mātou tupu e whaavavau. O oe lava o le atua mai le amatanga e o i le ngata anga. O lau o fio o le atua o Aporamo, o le atua o Isaako, o le atua o Iakopo, o le atua o Israelu. O lau o fio ua whai mau mātou atua, mātou te ifo matapua ai ai. Whawhetai tamā i louanga le lei, ua ala whai mai ai whanunga le lei, ma le nei tai au matango fie si o mātou atunu. Whawhetai le ola ma le malosi whawhowina o mātou maua. O lau file mu, o lo moli mawina pea i to tono si o mātou atunu. Le ai se mea e ngā se, pe whapopole ina i lo mātou atunu. Mātou te wala au le anganga paia, tai maia si o mātou atunu, ono Keriso. O le a maua le tusi e whaita wina, o ne yaso ana pongi, ma le tusi e whaita waso, a le ka le sia whapotonga Kerisiano Samoa, mai o le matua o le ne yaso. O le la au a le ali. O le la au a le ali. The branch of the Lord. I Isaia lo ni ta upo e wha, a mata le whaitau mai le whai upo e lua, se ia o le whai upo e ono. Whalongolongo mai ai le whaitau ina o lana a whiona pa ia. O le aso e avea ai le la au a le alii, a mea matango o fie ma le vi ia. O le fua foi o le lau ele ele. E whai ma mea le lei ma matango o fie. E a te ilatou o Israelu, o e ua sau. Tau whaasa ina foi, le ua tu ua i Siona, ma le ua toe i Jerusalema. O i lato uma o e ua tu sia whaatasi, ma e ola i Jerusalema. Pe a uma o na fufulu, ese le li le ota o tama whawhine Siona. A uma foi o na mulu ina, o le toto i Jerusalema, a i totonu i a te ia. I le anganga o le whaamasinonga, ma le anganga o le whaamuina. Na whaia lea e le ali i lunga o mea uma i maunga o Siona. O i lunga foi o mea e poto ai. O le au ma le asu i le au. Ma le pupula mai o le afi mumu i le pō. A wai ai le mamalu i lunga o le matango o fie uma. E iai fo i le fale apitanga. E whai ma paolo i le au ona o le vevela. E whai fo i ma mea. E malu ai. Ma mea e uru ai ti munga ma le wanga. A manuia le tua i le whaitawina o lana fionga pa ia. Tau ina ia tu mau atu pea o na lava vi inga. Nei se ia o i le whaamama. Hi o tātou ifo matatalo i le suafo tamā, le alo, me le ngana pa ia. Aloe ro mātou tamā. O mātou toe o atu i lumo o lau fio le nei lawa i tū la. Se i o mātou sulaina lau alofa ma lau angare lei mātalasi mo i mātou lau whanau. A matanga le nei tai au fou, ki ute ma whaiva, ma lei fua mai ai lau atunau, whanunga le lei.
mātou te whawhitai ai lo alofa whai pēa e le mawai mai mātou. Mātou ala whai ai whanunga le rei fo i atua le vi inga ma le whawhitai lau. Tai le atua lo mātou ta mai lo alofa whai pēa e le mawai lea mo i mātou i le aso ma le aso. E ala i lau fōa i pa ia. I mea lo whapenao na tausi ai lo mātou ala wharitino. O mea ai, o tupe ma lava lava. E ngata fo i lea o le ea fōu mātou te mana wa ina i le aso ma le aso. E fo i e pēre vi inga ma le whawhetai e le au noa i lau fiu. O le mātou whawhetai sili ta mā. O no lo alo pele to atasi. Na ma liu mo whalava au le sātau. O no i mātou le whanau ang sala le atua lo mātou ta mā. Whawhetai au a fionga pa ia an forfolaina li nei tai au. E tō matau ina ai lo mātou ola whare anganga. Wha mausaria e pēo lo mātou whatua tua mo lo mātou taritonu. O e lava o lo mātou atua mātou te wha moe moe ma wha lango lango i ai. I so o se mea o le nei o langa le tua lo mātou ta mā. Tua lo mātou ta mā o mātou te talo i lau fio. E nei lava aso mo fuafuanga uma lo atuno. Whai ngā malo e o i vaenga e se lo mātou atuno. E alo whangia whai walo filima le nei aso. Ma futa mai ma whaatasi mai lau fio e manu i ai mea uma le atua lo mātou ta mā. O ani whaatata mai o lo whapenao na fufu mai i tonu si o mātou atunu nei. Te e alo whangia le atua lo mātou ta mā. I tu atu ni nuu le ai ngā a ia whapena o na marutia pia i Samoa e ala i lo whaatasi ma lo alofa ma lo wanga le lei ta mā. E tua lo mātou ta mā. Mātou te talo i lau a fio e mātou lava o se whanau e fia tumu li whai manuia. Manuia te ere o lo whau masoloi lo no whari. Te e lofa lingi mai to tono i o mātou a inga re ngata i leo le mātou atunu o atoa re tua lo mātou to mā. E nei aso mo fuafuanga uma mo a au muri aula i o fio e nai so se mea. I waine nei aso e no o pō. Fo i atu li vi inga i lau fio. Mātou te talo fo i le atua lo mātou to mā. Mātou lava se whanau e tumu le anga masisei i lumo lau fio, te leo taimi, o whai pero mātou loa mo lo mātou poto, ai wa ngalo ai a te mātou o mātou soli au poro inga. Le mātou te tō tuli ai, i ta ele, o le koluse o lo walpelo Jesu tō tasi, lo walpelo Jesu tō tasi, whapena o na māngaro ai se o mātou se mo se o mātou whare tonu. Tā tau malau a fio le nei aso se ia pō, fo ia ture vi inga ia te oe. Ono Yesu Keriso ala tuai lo mātou te talo i le suafo tamā le alo mrenga pa ia. Amen.